Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umur dunya wad din. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'hum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpahan kurnia, nikmat Islam dan nikmat iman, dan nikmat dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan nikmat mendapatkan petunjuk dan hidayah akan syariat yang dibawa oleh junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mengikut kepada syariat Nabi maka akan tertuju kepada kebenaran, yang menyimpang daripada syariat Nabi maka akan sesat selama-lamanya. Syariat ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada manusia, tidak hanya boleh difahami oleh akal manusia sahaja. Kalau syariat ini boleh difahami oleh semua akal manusia, maka tidak perlulah adanya Rasul untuk diutus menjelaskan kepada umat manusia. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim, wa anzalna ilaika dzikra litubayyana linnas ma nuzzila ilaihim. Dan kami turunkan adzikr, Quran, agama, syariat, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kepada siapa? Kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa tujuannya? Litubayyina linnas ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun, agar supaya dijelaskan, diperincikan, ditafsirkan oleh engkau, yakni oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, agar supaya mereka bertafakkur. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyerahkan amanah penjelasan kandungan syariat itu melalui junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ini yang dijelaskan oleh Allah di dalam Al-Quran, maka tiada sesiapa yang boleh memahami syariatnya Allah tanpa kita rujuk kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika tidak, tiada makna diutusnya para anbiya dan rasul untuk menjelaskan syariat dan wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di saat orang itu melepaskan sanad pengambilan syariat yang bersumberkan daripada Rasulullah dan hanya bergantung kepada pemahamannya, maka dia akan menyimpang. Terkadang penyimpangannya itu fatal, ada kalanya penyimpangan itu boleh diperbetulkan. Kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala juga menceritakan tentang orang yang gagal faham akan syariat, sehingga resikonya itu berbahaya bagi dirinya dan juga bagi orang lain. Dan berapa ramai di zaman kita sekarang ini orang yang gagal faham akan syariat, sehingga mengeluarkan kata-kata, statement-statement yang menyimpang jelas dalam syariat, bercakap penyimpangan itu hanya dengan kejahilannya akan syariat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada baginda Rasulullah. Ada yang mengatakan tidak ada ayat yang memerintahkan kita untuk menutup atau menggunakan tudung. Ada yang mengatakan bahwasanya warisan itu dulu saja laki-laki 2 kali ganda daripada perempuan, sekarang mesti sama, sekarang equality laki-laki dengan perempuan. Ada yang mengatakan kesaksian itu dulu 2 perempuan 1 laki-laki, tapi sekarang perempuan sudah maju jadi equality juga, sehingga menjadi satu sikap yang ditunjukkan oleh sebahagian orang yang bercakap semata-mata menunjukkan kejahilannya akan syariat yang diturunkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah. Seperti saya katakan di awal bahwa syariat ini kalau boleh difahami oleh semua akal, tak perlu ada nabi. Cukup akal waras saja boleh paham. Tapi Allah utus nabi supaya kita rujuk kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam Al-Quranul Karim Allah menceritakan beberapa orang yang gagal faham akan syariat.
Dalam perintah Allah Subhanahu wa taala, khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ambillah wahai Rasulullah Muhammad harta zakat daripada mereka orang-orang yang wajib mengeluarkan zakat, agar supaya harta zakat itu dapat membersihkan dan mensucikan mereka. Kaum muslimin di zaman baginda Rasulullah mengeluarkan zakat sehingga Rasulullah wafat. Datang golongan orang yang hanya bergantung kepada pemahaman, bergantung kepada akal, bergantung kepada tasawur, describe yang ada dalam pemahamannya tanpa merujuk kepada pakar dan ahli dalam bahasa atau dalam ilmu syariah itu sendiri. Yang pelik di zaman kita sekarang ini, bila hal-hal yang terkait dengan sains, dengan kedokteran, dengan astronomi, atau dengan apa saja ilmu-ilmu ilmu-ilmu umum atau sains, kita akan rujuk kepada pakarnya. Kecuali dalam ilmu agama semua pakar. Dalam hal agama semua bercakap. Sehingga penilaian orang kepada agama menjadi rendah karena semua orang bersuara tanpa memastikan apa yang dikata dalam agama itu benar atau tidak. Hadirin dan hadirat, di dalam Al-Quranul Karim diberikan contoh bagaimana golongan orang yang gagal faham ketika memahami ayat ini dan mengatakan ini Allah suruh Nabi ambil zakat. Nabi sudah tidak ada, Nabi sudah wafat, jadi zakat itu sudah tidak wajib lagi. Karena yang disuruh itu Nabi. Khudh wahai Rasulullah Muhammad, ambil harta zakat. Allah tak suruh Abu Bakar ambil zakat daripada kami. Setelah wafatnya Rasulullah menjadi khalifah, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, kata golongan ini mengatakan zakat tidak lagi wajib. Apa dalilnya? Dalil Quran. Apa dasarnya? Al-hawa. Pemahaman yang songsang. Hanya dengan pemahaman sendiri tanpa merujuk kepada ahlinya, maka diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq orang yang enggan untuk mengeluarkan zakat, menafikan kewajiban zakat dan berdalilkan dengan ayat dengan gagal memahaminya sehingga sesat karena pemahamannya yang salah terhadap Al-Qur'anul Karim. Di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam diperintahkan oleh Allah dalam Quran untuk orang itu berpuasa setelah hilangnya malam dan bermula daripada hilangnya malam dengan terbitnya fajar. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Makanlah dan minumlah sampailah nampak cahaya atau benang putih setelah benang hitam. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memberikan perumpamaan cahaya fajar dengan benang putih dan memberikan perumpamaan tentang malam dengan benang hitam. Karena benang putih yakni terang, benang hitam gelap. Simbolnya benang putih itu fajar dan benang hitam itu malam. Seorang sahabat Nabi ingin paham ayat ini tapi hanya dengan pemahamannya sendiri, tanpa merujuk, tanpa bertanya, ingin berfatwa hanya dengan pemahamannya sendiri. Maka dia di rumahnya ambil benang putih, ambil benang hitam, diletakkan di sebelah bantalnya. Dia tunggu bila nampak beza antara benang putih dan benang hitam untuk dia mula berpuasa. Keesokan hari sampai kepada Rasulullah, diceritakan kepada Rasulullah dan ditegur oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memberitahukan bahwasanya benang putih itu fajar, benang hitam itu adalah malam. Ini gagal faham tapi masih sempat dibetulkan. Dalam kisah hal seperti ini, pentingnya seseorang memahami syariat daripada sumbernya. Seperti mana dalam ilmu-ilmu lain kita perlu merujuk kepada ahli dan pakarnya. Bukankah dalam Al-Quran kita disuruh rujuk kepada pakar? Orang yang kata tidak ada ayat dalam Quran yang memerintahkan orang menggunakan tudung atau hijab. Quran yang mana satu? Mungkin cetakan di rumahnya itu Quran begitu.
Bukankah dalam Al-Quranul Karim kita diperintahkan untuk rujuk kepada orang yang pakar? Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Bertanyalah kamu kepada orang yang ahli zikir, yakni takhassus, ada spesialisasi dalam bidang. Kalau kamu tidak mengetahui, kita diperintahkan untuk rujuk kepada orang yang ahli. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala memerintahkan juga agar supaya kita mengembalikan kepada ahli yang pakar dalam hal yang kita tidak jelas, kepada orang-orang yang pandai mengambil istinbat. Bila mereka mendengar khabar, adza'u bihi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kalau mereka mendengar tentang berita tentang aman atau takut, mereka hanya mendengar berita langsung disebarkan. Macam kita punya zaman sekarang ini, apa saja berita sampai kepada kita punya handphone, kita tidak akan merujuk kepada siapa yang ahli, terus kita viralkan. Belum tahu berita itu betul atau tidak, sahih atau tidak. Allah menegur gopoh, gegabah di dalam kita menyebarkan maklumat bila tidak pasti maklumat itu. Ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala sikap penyebaran maklumat tanpa memastikan. Bagaimana memastikannya? Walau radduhu ila rasul. Kalau berita yang mereka dengar itu kembalikan kepada Rasul. Di zaman itu, zaman kita tak ada Rasul. Kembali kepada siapa? Wa ila ulil amri minhum. Kepada orang ulil amri. Ulil amri di sini merujuk kepada orang atau badan yang pakar. Bila ada berita tentang gunung meletus atau akan meletus di satu tempat, maka jangan tanya kepada dokter meletus atau tidak itu gunung. Tanya kepada orang yang pakar dalam ilmu itu. Sama juga kalau ada orang yang ada masalah tentang perubatan dan penyakit, tanya kepada dokter, jangan tanya orang yang pakar gunung. Dan dikembalikan kepada yang ahli. Sama juga dengan hukum hakam syara. Kalau tidak tahu, rujuk kepada ahlinya. Di dalam Al-Quran itu, kalau dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala cara pengambilan hukum untuk memahami syariat itu melalui Rasul, kalau sudah Rasulnya tak ada, siapa kalau bukan kepada pewaris para anbiya dan para Rasul, yaitu para ulama. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam berpesan kepada Sayyiduna Mu'adz ibnu Jabal radhiyallahu anhu wa ardhah ketika dihantar pergi ke Yaman, bimadza tahkum, dengan apa kamu akan hukum mereka, yakni kamu akan berdakwah kepada mereka bersandarkan apa? Katanya kitabillah, dengan Al-Quranul Karim. Kata baginda Rasulullah, kalau kamu tak jumpa, maka dia mengatakan fa bi sunnati Rasulillah, dengan sunnahnya Rasulullah. Kalau kamu tak jumpa, dalam kitab tak jumpa, masalah terjadi di Yaman, contohnya sesuatu masalah tak jumpa secara jelas dalam Quran, tak jumpa secara jelas dalam sunnah, tak jumpa secara jelas, maksudnya adalah zahir yang sama dengan apa yang disebutkan oleh Nabi. Lalu bagaimana? Berapa banyak sekarang masalah yang timbul di zaman kita sekarang yang tidak ada di zaman Nabi SAW. Transaksi jual beli yang ada di zaman kita sekarang banyak yang tidak ada di zaman baginda Rasulullah SAW. Perubatan yang ada di zaman kita sekarang tidak ada di zaman Rasulullah SAW. Pernikahan online zaman Rasulullah SAW tidak ada. Berapa banyak masalah-masalah terjadi dalam zaman kita sekarang tidak ada di zaman Rasulullah SAW. Yakni kalau kamu jumpa di Yaman masalah yang kamu tak jumpa dalam Quran dan juga dalam sunnah, bagaimana? Gal ajtahidu bi ra'yi, saya akan berusaha berijtihad mencari tahu hukum dengan pendapat saya yang bersandarkan kepada pemahaman Quran dan juga kepada pemahaman sunnah. Dalam hal ini ketika ingin menafsirkan Quran, ketika ingin berpendapat, ketika ingin berijtihad, paham dulu Quran. Paham Qurannya bukan Al-Fatihah saja. Faham Qurannya bukan surat Al-Ikhlas saja. Quran itu ada 6.660 ayat lebih. Bagaimana akan diambil 1-2 ayat yang kita paham saja tanpa difahami secara keseluruhan?
Tidak sempurna syarat orang berfatwa tentang hukum hakam kalau tak tahu isi kandungan Quranul Karim. Kata Mu'ad mengatakan, saya akan berijtihad dengan pendapat saya setelah mendahulukan Quran, setelah mendahulukan hadis, setelah paham Quran, setelah paham hadis. Zaman kita sekarang la Quran, wala hadis, wala bahasa Arab, jadi fatwa. Penyakit yang berlaku kepada akal pikiran manusia yang menjejaskan kehormatan syariat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Juga menjadi tanggung jawab di dalam menjaga syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah kita tidak diperbolehkan untuk menjual belikan ayat-ayat Al-Qur'an. Jual beli ayat-ayat Al-Qur'an menjejaskan kepada kehormatan ayat, menjejaskan kehormatan syariat, menjejaskan kehormatan agama yang murni yang diturunkan oleh Allah untuk memberikan hidayah kepada orang lain. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang golongan orang yang menjual belikan ayat-ayat Al-Quranul Karim hanya untuk mendapatkan habuan keduniaan. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله وما هو ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Allah berfirman tentang golongan orang-orang yang terdahulu yang tidak menjaga syariat. Penjagaan kepada syariat salah satunya adalah mengambil ilmu syariat daripada sumbernya. Inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Kata Ibnu Sirin, ini ilmu adalah agama kamu. Ini ilmu kebenaran pegangan iman kamu. Hendaklah kamu memastikan daripada siapa kamu mengambil ilmu itu. Tidak hanya kita mudah mengambil apa saja kita dengar dekat YouTube, kita ambil semua dengan telan bulat-bulat. Cukup mulia ilmu ini untuk disikapi demikian. Golongan mereka Ahlul Kitab dahulu banyak menipu kepada orang lain dengan memalsukan ayat-ayat dan firman-firman Allah. Golongan orang-orang yang tidak pandai menulis dan tidak pandai membaca menjadi korban kepada orang-orang yang pandai menulis dan pandai membaca. Kalau minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitab. Di antara golongan ahlul kitab ada yang tak pandai baca dan tak pandai menulis. Tetapi pegangan mereka amaniyah. Apa kata orang, masuk telinga telan. Betul tak kisah. Yang penting karena dia tak tahu membaca, tak tahu menulis, tak tahu nak rujuk kepada siapa, apa saja yang dia dengar diambil. Atau apa yang mereka sangka. Pendapat sendiri, hasil fikiran sendiri, itulah yang dijadikan sebagai keyakinan. Ini golongan orang awam yang masalah adalah golongan orang pandai. Ketika menggunakan kepandaiannya untuk beramanah dengan ilmu yang dimiliki untuk disampaikan dengan benar, maka diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, fawailul lilladzina yaktubuna alkitaba biaidihim. Celaka orang-orang yang dia menulis firman-firman, kata-kata dengan tangan mereka sendiri. Tak cukup hanya menulis, mereka mengatakan ini adalah firman Tuhan. Padahal firman hawa nafsunya. Padahal cakap daripada otaknya. Ditipu masyarakat yang tidak mengerti. Ini adalah firman Tuhan. Apa tujuannya menipu kepada orang? Liyashtaru bihi thamanan qalila. Untuk mendapatkan habuan keduniaan, untuk mendapatkan duit, untuk mendapatkan fulus. Fawailul lahum mimma katabat aydihim. Celaka mereka atas perbuatan mereka dengan tangan mereka dalam memalsukan. Wailul lahum mimma yaksibun. Celaka sekali lagi atas duit yang didapat dengan menipu kepada orang lain. Ini penipuan menggunakan agama. Ini penipuan menggunakan ayat-ayat yang dinisbahkan, disandarkan kepada Allah. Apa saja yang disandarkan kepada agama,
kepada Allah bila tujuannya menipu, maka ia adalah termasuk orang yang celaka. Baik menipu orang lain menggunakan agama dengan tangannya, dengan mulutnya, dengan budayanya, dengan duitnya, dengan kabilahnya, dengan nasabnya, dengan apapun juga yang namanya penipuan, maka ini adalah perkara yang menyimpang, dan bila terkait dengan agama, fawailul lahum, celaka bagi mereka. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala mengingatkan agar supaya tidak menjual belikan agama dengan apapun juga. Termasuk masalah kabilah atau masalah nasab ataupun masalah keluarga yang pada hakikatnya nasab dan kekeluargaan memiliki tempat tersendiri yang dilindungi oleh syarak, yang dipelihara oleh syarak. Bukankah di antara maqasid syariah yang 5, syariat Nabi ini bila disimpulkan kontennya itu ada 5. Yang pertama akidah atau agama, yang kedua adalah harta, yang ketiga akal, yang keempat nyawa, yang kelima marwah atau nasab. Marwah ataupun nasab bahagian daripada yang dilindungi di dalam agama, sehingga seseorang bila menafikan nasab orang lain maka dia akan termasuk qadhaf yang disebat 80 kali seperti Allah sebutkan dalam Quran. Sama juga orang yang mendakwa bernasabkan dengan yang bukan bapaknya, maka dia termasuk daripada golongan orang yang dilaknat. Man intasaba ila ghairi abihi fahuwa mal'un. Orang yang menasabkan kepada bukan bapaknya maka dia dilaknat. Orang yang menafikan nasab orang maka dia termasuk daripada orang yang qadhaf yang disebat. Jadi dalam hal ini la ifrat wala tafrid. Bukanlah kita berhak untuk menafikan nasab orang jika tidak mengetahui, dan tidaklah kita boleh menggunakan keluarga dan nasab untuk menipu kepada orang lain, seperti mana juga ayat yang menjelaskan larangan menipu kepada orang dengan menggunakan firman-firman Allah Subhanahu wa taala yang bukan sebenarnya bertujuan untuk memberikan hidayah kepada umat manusia. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam diceritakan tentang bagaimana kehormatan nasab yang dikategorikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bahagian daripada orang yang menafikan nasab orang adalah termasuk orang yang menikam nasab orang lain, bahagian daripada dosa besar, sebagaimana hal ini dijelaskan oleh baginda Rasulullah di dalam Al-Qur'anul Karim. Daripada penjagaan nasab yang dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi Isa itu kebiasaan nasab itu adalah kembali kepada ayah. Tapi dalam Quran Allah Subhanahu wa taala ketika menceritakan Nabi Isa disebutkan nasabnya supaya kita paham bahwasanya nasab ini satu kehormatan. Sehingga Nabi Isa walaupun tidak punya ayah, tidak hanya dikatakan Isa saja, tapi Isa bin Maryam. Nasabnya dikembalikan kepada ibunya supaya tetap mempunyai kemuliaan dengan dia bernasab. Siapapun manusia yang mempunyai nasab dengan ayahnya dan juga atuknya, maka dia terpelihara pada nasabnya, dan tak ada sesiapa yang berhak untuk menikam nasab orang lain dengan menafikan jika tidak ada sebab ataupun bukti yang kokoh, karena penafian nasab akan terkait kepada banyak masalah hukum hakam yang akan terjejas disebabkan oleh kerana masalah penafian kepada nasab. Adapun kedudukan orang-orang yang ada hubungan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tahukah apa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah kepada Ikrimah bin Abi Jahal? Ikrimah ketika datang daripada Jeddah kembali ke Mekah, saat Fathu Mekah, baginda Rasulullah mengatakan, ini Ikrimah akan datang dan hatinya cenderung kepada Islam. Kalau dia datang, kamu jangan maki dia karena bernasabkan kepada bapaknya, anaknya Abu Jahal. Yang jelas-jelas dalam Quran banyak diceritakan bagaimana kekejaman Abu Jahal kepada baginda Rasulullah. Itu pun masih dijaga oleh baginda Rasulullah SAW karena anaknya sedang jinak kepada Islam
dan ingin memeluk kepada agama Islam, nasabnya juga dipelihara. Oleh sebab yang demikian, hendaklah kita menjaga dalam hubungan ini untuk kita menjaga syariat ini dengan tidak memahaminya dengan cara yang salah atau tidak punya keupayaan untuk memahami, dan juga tidaklah menggunakan apa saja untuk menjual belikan agama dengan apapun juga, karena demikian adalah diancam dengan wail, celaka atau neraka yang namanya wail, seperti mana disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mengatakan tentang kemuliaan nasab ini sendiri, mengatakan kepada dalam Sahihul Bukhari, urqubu Muhammadan fi ali baitih, ngal jagalah hak Muhammad itu pada keluarganya. Kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mengatakan kepada keluarganya dan mengatakan kepada kaum muslimin, tetapi bila ada daripada mereka yang salah, maka tetap bersalah. Bila ada daripada mereka yang menyimpang, maka dia tetap dikatakan menyimpang dan dijatuhkan hukuman sesuai dengan apa yang ada dalam syariat, karena syariat di atas segala-galanya. Kata baginda Rasulullah SAW ketika didatangi oleh Usamah ibn Zaid, mengatakan, ya Rasulullah, ada seorang perempuan daripada Bani Makhzum dan dia mencuri. Keluarganya datang meminta kepada aku bercakap dengan engkau agar supaya tidak dijatuhi hukuman kepada perempuan daripada Bani Makhzum itu. Berunding dalam hukum hakam, meminta dispensasi, keringanan untuk tidak dihukum perempuan itu karena bernasabkan daripada keluarga Bani Makhzum. Maka baginda bersabda, umat sebelum kamu itu dibinasakan oleh Allah karena kalau ada bangsawan yang melakukan kecurangan tidak dihukum, tapi kalau orang-orang biasa yang melakukan kecurangan maka dihukum. Demikian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mengenai bagaimana menegakkan syariat itu yang menjadi dasar kepada semua manusia tanpa menjejaskan nasab orang yang bernasab. Bila bersalah tetap dihukum salah, tetap nasabnya dihormati. Syekh Ali Jum'ah pernah bercerita, ada seorang daripada keturunan Rasulullah SAW yang melakukan satu kesalahan jenayah, dibawa pergi ke mahkamah dan dijatuhi hukuman. Hukumannya kena sebat. Yang menyebat ini orang yang sanjung dengan Rasulullah dan keluarganya Rasulullah. Maka dia ambil alat untuk nak menyebat kepada lelaki tadi. Maka dia mengatakan, afwan ya sidi, macam tu, maaf wahai tuanku, tapi disebat juga. Hormatnya ada, hukum tetap dilaksana. Jangan sampai karena kesalahan sampai kita merebak kepada hal-hal yang kita akan menanggung silap. Kita berdoa dalam majlis yang penuh dengan barakah ini, moga-moga Allah Subhanahu wa taala golongkan kita dalam golongan orang-orang yang menjaga syariatnya Allah Subhanahu wa taala, dengan memahaminya melalui jalan yang benar daripada orang-orang yang benar, supaya Allah jaga pemahaman kita untuk tidak salah dan tidak menyimpang, supaya Allah pelihara pemahaman kita berada dalam kebenaran dengan bersandarkan pemahaman itu dengan orang-orang yang benar, ya Rabbal Alamin. Dan Allah mudah-mudahan jaga kita semua daripada penyimpangan pemahaman, akidah, adab, akhlak dan apapun bentuk penyimpangan. Dan Allah Subhanahu wa taala bimbing kita ke jalan siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Moga-moga Allah berikan kepada kita panjang umur untuk sampai ke bulan Ramadan al-mubarak insyaallah, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala sampaikan kita ke bulan Ramadan, dijadikan oleh Allah ahli Ramadan, diterima amal ibadah kita di bulan Ramadan ya Rabbal Alamin. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan panjang umur kepada para habaib, para masyayikh, tuan-tuan guru yang hadir bersama dengan kita daripada Jordan ada, daripada Yaman ada, daripada Indonesia ada, daripada Singapura pun ada, juga daripada Malaysia. Masya Allah, semua datang sini hanya mencari rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Nampaknya hadir majlis jemputan majlis ta'lim Dar Murtadah, hakikatnya kita semua termasuk tuan rumah dan juga Datuk Seri Zakaria Sulong sebagai pengurusi masjid ini, semua kita sama-sama mencari pemberian daripada Yang Maha Kuasa Subhanahu wa taala, dan kita semua tetamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah layan kita layanan yang maha pemurah, yang menampakkan sifat pemurahnya yang tak terbayangkan oleh kita semua.
Kalau kita ini punya akal fikiran ingin membayangkan sejauh mana sifat pemurah, ianya tidak boleh dibayangkan hakikat sifat pemurah yang ada pada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga majlis kita ini adalah majlis Allah menampakkan sifat pemurahnya kepada kita. Tidak ada yang bangkit daripada majlis ini melainkan segala dosanya diampunkan oleh Allah, segala permintaannya dikabulkan oleh Allah, penyakitnya diangkat oleh Allah, masalahnya diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kesusahannya digantikan dengan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala ya rabbal alamin. Dan moga-moga Allah berkati para asatidah, para yang hadir bersama dengan kita, diberikan sehat wal afiah, diberikan panjang umur, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala husnul khatimah ba'da umrin tawil wa halin jamil ma'athabat tamkin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.